Женис Синема представляет. We can get high, because me gone, I feel alive. Anywhere, anyway, I will love you. I will love you. We rule the world, just you and I. Just let me tell, we walk the line. But now nothing's gone wrong, I'll take a shot for you. Give me your love, keep me close, never let you go. Audio Jungle.
Сәлем, замалласылар, той мейманлары, шатлы заманымның науқыралары. Бүгін бәршемізге несіп болып тұр, теберік жас үлкен атаналарымыз, біздің Еркінбай ағам менен алтын анамның той дастырханы. Және бір мәрте ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, мұстақыл өзбекстанымның құяшлы қарақалпағымның зәбердес халқы. Бүгін міне еліміз тыныш, халқымыз абадан өмір сүріп отырған, халқымыз тойларды тойларға, байрамды байрамға ұластырып отырған осындай бір Алланың ашық аспаны астында сіз бенен бізді осындай дәргейге жинаған алтын шаңарақ теберік босаға біздің Еркінбай ағам менен алтын анам ұлларын үйлендіріп жас үлкен атамлардан апамлардан бір жақсы пәтиялар дуалар алып той бастап отырған той иелеріне бір жақсы қол шапалақлар болсын. Ал енді мынандай қыламыз ағайлар, бүгінгі тойымыздың себепшілері әмме орларымыздан тұрамыз, қол шапалақ ұрамыз, саз сәубетлерменен бақытлы кешеміздің бақытлы иелері келін кеулеріміз біздің Надыржан менен Нилуфар ханды тойханамызға мәрәт етіп қаламыз. Қол шапалақлар болсын. Қане қыз жігіттер тойды басайық, мейманларды бірге күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып ойын күлкіменен күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Надыр Нилуфар. Тойханада гүзел қызлар бар екен, гүзалдыққа бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзел қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзел қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт жұлдызлары, жұлдызлар жарына жарасып тұрған біздің Надыр мен Нилуфарға және бір мәрте қол шапалақлар болсын ағайындар. Кім? Кім? Шөжелер, шық, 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 шөжелер. Ой, бей түрлерің сіздердің жанларым дей түрлерсін. Болды, болды. Ой, мыналар түсіріп жүр ғой, түсірмей ақ қой. Жеңіс синема деген сол жерде оператор студиялар бар, 18 камерасы бар. Мыналарым түсіріп жүр ғой бәрі. Астапырла, рахмет аман болсылар. Жетеді мына Жеңістің түсіріп атқаны, рахмет аман болсылар. Келін кеулеріміз тойханамызға жетіп келді ағайын туысқанлар. Осындай кешемізді, бақытлы кешемізді ашып беру үшін, баслап беру үшін мен ортаға жас үлкенлерім, той иелері бірінші нәубетте біздің мысымыне Еркінбай ағам менен алтын анамды, жас үлкенлеріміз Анвар ағамызды, Гүлсәуір анамды, тойымыздың ұлы мейманы құда құдағайларымыз біздің Бақыт ағамыз менен Гүлара анамызды, қосылып атқан балалардың мұрындық ата анасы Қырықбай ағамыз менен Құмша аналарымызды бір жақсы тілектер білдірмек үшін микрофон қарсаңына мұрат етіп қаламыз. Келсіндер, жасыл көлдер біздің Анвараға келсін, Гүлсәуір анам келсін, Еркінбай аға алтын анам келсіндер, құдақтағайларымыз Бақыт ағамыз келсін, Гүлара анамыз келсін, мұрындық атанасы Қырықбай аға менен Құмша аналарым келсіндер. Ал, рахмет. Ал, Еркінбай аға, бір барлап жіберейін енді. Біздің Анвар ағам келді ғой, Анвар ағам келді. Гүлсәуір анам, Гүлсәуір анам қайда? Гүлсәуір анам, шақырың, жасыл көлден біздің Гүлсәуір анам шақырың. Еркінбай ағам сол жерде, алтын анам сол жерде,
Бақыт ағам келді ғой. Бақыт аға құда ағам келді. Гүлара құдағай осы жерде 40 бай менен құмша керек маған. Келсілер. Кел, 40 байға. Хей, болды, болды, болды. Яхшы. Ал және бір мәрте жасыл гүлдер, ақсақаллар, ассалому алейкум. Бүгінгі тойлар баршаңызға құтлы мүбәрәк болсын. Илайымсы ұлыңыздан, қызыңыздан ақлық, шаулық, жаулық, қулық, буулық, жуулық, жатлық деген бар екен астапырлана 7-ші аулат. Жатласып кететін. Соларды сүйу Құда қалесі. Соларды баға алмай, той меркеңізге бара алмай, боққа батып, нервшетіп отыра берін. Алла Тағалам сол гүлдерге сіздерді жеткізсін Құда қалесі. Енді ағайын туысқалар, Ерім пірім дейді біздің дана халық. Соның үшін тілек нәубетті менім сіздердің бір перзентіңізбен кімнен басылайын енді бұл жерде? Еркінбай аға, Құдадан басылайын ба? Анвар ағадан басылайын ба? Еркінбай ағамның өзінен басылайын ба? Ойласып атқаным сіздерге. Әмі бір-бірін сілтеп. Кім? Еркінбай аға ма? Тойдың есімі? Болды, рахмет, аман болсылар. Шақсы әке болғын келсе егерде әкеңді хүрметле көтер көклерге. Шақсы ана болмақ екен ниетің, анаңды хүрметле ізетке бөлі деген дана халқымыз. Сол айтқанда Еркінбайға бүгінгі тойлар құтлы мүбәрек болсын Құда қалесе. Бір жақсы ұлларға, қызларға той тілеклерді қабыл аламыз. Ассалому алейкум, құрметті қонақлар. Мына бүгін той себепшісі мына балам Надырбай келінелі бар екеуінің бір жаслар тойына жиналып отырған екен. Құдайым сол сүйекі балаларыма бір жақсы мазмұнлы өмір, терең денсаулық, бақыт тілеймін. Құдайым сол ізіне ергендер Құдайым көбейе берсін. Осылардың сол қызықларын көру, һәм мына Құдан бақтыған Елбарабан бәріміз көру, жақсы гүлдерін көру несіп ете берсін. Балаларымыз бақытлы болсын, өздерінің өніп өссін, тойымыз Құдайым тойға ұласын. Рахмет, Еркінбай аға, рахмет. Бір жақсы тілектер айтты. Біздің Еркінбай ағаға қол шапалақтар бар ма ағайлар? Рахмет, көз тимесін. Тым біздің мына Еркінбай аға көзге қатты тым жақын ғой, астапырлық. Қатты сондай ақ көкірек және не ойбай. Қазір барып аузын ашып үңілсең ана ұрып тұрған жүрегі көрінеді, дұрыс-дұрыс. Астапырлық, сондай инсан, рахмет, көз тимесін. Рахмет, аман болсын, тұпай-тұпай. Ой, көз тимейді, тимейді. Бенденің көзі көз емес, Алланың нәзір түзу болса болды. Әне, Алла сүйген шаңырақ, әне, рахмет, аман болсылар, саламаттылығын тілеп қаламыз. Ал енді ақсақаллар, ізін қайққа қарап барайық. Мен Бақыт ағамнан басылайын ба, Анвар ағамнан басылайын ба? Не дейін? Айтың, сілтең маған ал. Ой, келгі сейлес. Өзіңіз бе онда? Рахмет. Күніме жақсылықтардың бәрі қабыл болсын. Құдайымына қосылып жатқан жастар бақытлы болсын. Өмірі шүбірлі болсын. Ата-анасына адал қызмет етсін. Құдайым той тойғаласын, жастар бақытлы болсын. Рахмет, қолшы балақлар болсын, саламатлығын тілеп қаламыз, аман болсынлар. Берекет тапсылар, біздің Анвар ағам бір жақсы тілекілер айттаны, аман болсынлар. Енді онда Құда аға сізге қарап өтеміз, иә? Рахмет. Тойлар оң болсын, тойлап келген құдалар, қызметіңізде жігітлер қалмақ болып жомалар. Ағайынның алыс жақыны тап осындай да сыналар дейді. Ендігі тілек нәубеті біздің мына Еркінбай аға менен сүйек алысып, сүйек берісіп атқан біздің Еркінбайдың құрметлі құдасы, келініміз Нилүфар ханымның әкесі біздің Бақыт ағамнан бір жақсы той тілектерін қабыл аламыз. Ассалому алейкум, құрметті ағайын достар, інішек ағам, қарындастар. Міне бүгін Нәдір баламыз бенен Нилүфар қызымыздың бақыт тойына жиналып екенбіз. Құдайым сол балаларымыз бақытлы болсын, өмірі шүбірлі болсын, алдымызда аман болсын. Құдайым сол қуаныштарыңыз көп болсын, қатарыңыздың алды болсын. Балаларым бақытлы болыңдар. Құдайым сол екі жаққа да жақсы қызметтеріңізді берсін. Балаларым аман болсын, сау болыңдар. Рахмет. Қол шапалақтар бар ма ағайлар? Астапырла, біздің не Шымбай неге өйтіп отырсыңдар? Ондай қымаңда мен Шымбай деген халықты қаттыға жақсы көремін. Айтпайын деп отырмын, айтайын енді. Осындайдан айтқан жақсы болады. Мына тойға дейді де, тойға үш тайпадағы адамлар келеді дейді. Үш тайпадағы адамлар шапалақ ұрмайды дейді. Біріншісі дейді, енді Құдай сақласын да құлақ еспейтіндер шапалақ ұрмайды дейді. Не айтып жатыр, не сөйлеп жатыр, парқы жоқ қой, білмейді ғой. Екінші мына баса-басылар шапалақ ұрмайды екен. Үшінші мына көре алмайдылар шапалақ ұрмайды екен. Астапырла. Бәріміз сам жақсы ниетте келіп отырмыз. Қол шапалақтар болсын ағайлар. Берекетті. Вот, әне. Тап ұсы зат керек. Рахмет, аман болсылар. Ал мен аналарыма қарап өтейін бе? Я, мұрындыға тасы. Я, сіз енді жас кіші деп не қылайық па? Я, аналарға өте берейін бе? Рахмет, болды, болды. Болды, болды. Ой, бей, мына екі құдағай. Мына бір адым алдыға шығыңыз. Ұлды туған, қызды туған екі құдағай. Құшақласы, подружка болып тұрыңыз әне. Ой бей, көрген көрсін, көрмеген көзі шықсын тандыршыға. Тұпай, тұпай, біздің екі анама қолшы балақлар бар ма? Рахмет, жарасып тұрған қарасың ғой. Құдайым қосқан екен ғой, астапырла.
Kudagay sarı bizim anam çikolat nisbet kofe smalakon bolup şarası dursuk rahmet köz timesin salamatlığın tilemiz. Osunday analarımızğa qarap şairler aytadığı şaralgansaң meni şaratu üçin dünyaga tirişlik taratu üçin men dep uyku körmey taң atu üçin dünyaga kelgensen özüñ anajan düzde jürsem oylap bala şağamdı bazarlıktan umutarman bayqus anamdı baskalar keşirmes menin günamdı tek sen keşirersen özüñ anajan Mekke Medinaga barıp neteyin Üyümünün töründe oturgo kabam, tajim etip manglayıma sürtüyün, sen baskan toprakta mehriban anam degen eken. Analarımızga kol şapalaklar bolsun. Al, yende, oldu tuğandan başlayımız ba, kızdı tuğandan başlayımız ba, kaytemiz al. Bomsa körün, don don ziki koyun körün, sulifa körün, kaysa, olma kız ba, kaysa. Oy be silasıp kata kaldı kumuna iki uasa bula sen ayta men ayta bubatırga rahmet. Kaysımız onda sizden be sizden be? Özünüz be? Rahmet tamam olsunlar. Yendigi tilek nöbette osu jerde bizim kudagay anam, bizim krasavitsa kelinimiz Nilüfar'dan anası Gülara anamdan bir jaksı toy tileklerdi kabıl alamız. Salamat bolun. Assalamu alaikum. Mine bugün bizim ballarımız Nadir men Nilüfar'dan baht toyuna jinalıp kalgan hürmetli meymanlar. Hoş gelipsizler. Жасы үлкен жасықшы балаларымызды сыйлап келгендеріңіз үшін бәріңізге рахмет. Балаларым, Надыр, Нилуфар, міне бүгін бақыт тойыңыз. Құдайым, мына өмірге атқан қадамдарыңыз құтлы болсын. Құрып отырған шаңарақтарыңыз биік болғай, Құдайым. Қатарыңыздың алды болғайсыз. Не ойлаған болсаңыз, ең жоғары шыңдарына жетіп, бір жақсы шаңарақ болып, ата-ананы біздерді қуантып жүре бергейсіз балаларым, өздеріңізден көбейсіп Söz sizlerden en jaksı küllerinizden guaları bolu bizlerge nesip etsin. Rahmet, kol şabalaklar bolsın. Hakiki anamızdın tilegi. Nadır, Nilüfar, istibat soya jasıl küllerden tilegin. Bağıtlı bolun, bağıtlı bolun, bağıtlı bolun. Boğanı baska yes satpın jümsünüz bulmasın. Yaptıma tek kana bağıtlı bolun. Rahmet, anajan, anne, bizim anam bir jaksı tilekler aytı. Yendigi tilek nöbette. Kızım, kızım, kızıktı. Kızımın yolu uzaktı. Sorap gelir 40 kişi alıp keter nesip etken bir kişi degen mine usı bolad aman bolsunlar toy iyesi bizim altın anamdan ul kızlarga toy tileklerin kabıl alamız. Assalamu alaikum hürmetli bugünkü jaslar toyuna jinalgan mehmanlar. Neke bugün bizim benim balam Nadırbay hem kelim Nilüfar'dan arzu arma menin kütken jaksı neke toylarına jinalgan bäşe ağayın tuskallar. Қосылып атқан жастар бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін, екі жаққа қызметі теңіне бұйырсын. Дайымсы, бұдадан не тілек тілесе, со тілектердің әмесі қабыл болсын. Сонда бүгін біздің балам менен келінімді сыйлап келіп отырған бәрше ағайын туысқандарым семьясында осындай жақсы күндер көп болсын. Кімнің баласы үйленген, кімнің қызы тұрмысқа шыққан осындай жақсы күндері ағайын туысқан менен бөлісе берсін. Бақытлы болың балаларым. Шол шабалақлар бар ма біздің алтын анамның айтқан тілектері? Рахмет. Тұрың, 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 солай тұрың. Алтын ана, Гүлара ана, құда қылесе менің тикар тегін адам еспін. Менің тикар тегін адам еспін. Менің бір арқам қозып тұрды. Сіздерге бір нәрсе айтайын, маған сездіріп тұрды, білдіріп тұрды. Құда қылесе Алланың бұйырған күні, Алланың бұйырған күні жақын арада құда қылесе осы келініңізден, құда қылесе осы ұлыңыздан ұл көресіз. Ұл перзент. Я қыз көресіз. Білмеймін мен Құдай тала екеуінің бірін берейін деп тұр Құдай қаласа. Соған таярлана берің. Яқшы ма? Соның үшін бір кеттей бір қызықлау болып отсын. Соның үшін екеуіңіз подружка ұстасып тұрып, бір көплет қана ұмытып қалмадыңыз ба? Ертең ақылық көрейін деп отсын Құдай қаласа. Соларды бағу сіздердің мойныңызға. Баяғыда бір кемпір айтқан екен, бір бала бір кемпірді өлтір деп Құдай қаласа, қызыңыздың бәрі алдыңызда Құдай қаласа. Соның үшін бір көплет хайу, бірігіп, я? Мақұл ма? Әмме разы ма? Қол шапалақ бар ма? Біздің аналарымызға. Кеттік. Айу, айу, жан балам, айланайын аппағым. Қандай еткен? Болды, қол шабалақлар болсын. Болады, болады, соған деп ұйқыласа да жетеді. Болады.
soğan deyip uyuklasa da bulat. Şimdi buna kudakaya getirip ki bir cibir buldu. Uyuz uyuklata beri. Rahmet aman bolsunlar. Analarımız aman bolsun. Kudak alese Allah talam. Sok üllerge silerde. Yetkisin kudak alese. Yeğinde rahmet analarımızda sel artlau. Basit buramız. Al tek kına bizim Karakalpak kalkında var. Suların yolun versin, şarapatın, aklın versin deyip kalkımız murunduk atayını saylaydı. Yeğindeki telekün avbetli kosul batkan ballardın murunduk atanası. Bizim Kırkbay ağam menen kumşa anam gelip otur. Sizlerden ursup jürtpe ikiniz ek jakta tursko. Bir yerde turun siz ikiniz. Bar siz. Bar siz. Artınan bar bulmasa. Aha, boldu rahmet. Aralap aul aymakta murunduk ata saylapta. Tosattan perzentli bolgan bizim Kırkbay ağamının astopurla yüzleri tap usunday bu külümsürüp şaynaptı deydi. Toylar kutlu mübarek bolsun Kırkbay ağa ul kızlarga. Bir jaksı toy tilegiñizdi kabıl alamız. Hürmetli ağaylar, mine balamız ben kızımızdın bakıt toyuna jinalıp otırmız. Kuday mına balamız ben kızımız jaksı azamat bolup jetilsin. Abrayılı şanarak bolup jetilsin. Tilekleşpe mine atanasına bir hadal jaksı kızmet etkin şanarak bolup jetilske. Kudayım sonday jaksı küllür hemmemizdin semyalarımızda bola bergey. Kelgileriniz üçün rahmet. Bahtlı bolsun balamız ben kızımız. Rahmet. Kırkbay ağa aytkan tilekler Allah dargayında kabıl bolsun. Öleyim sizin üylerge şaŋaraqqa barsaq, musunda jaqsy toylarga baru Allah tarapinen barchamizge nasip aylay bersin. Toy bolgandan keyin köterilip basılıptı. Kompit mashinanı qayaqtan ağan bilmeymiz. Keşe betashardın waqtında adamlardın betine qarap şaşıp jürtti deydi. Aytsaq kaptın aybı murındık atası Kırkbaydın süygeni zayıbı deydi. Hazır tilek aytıp bolgan eken quda qudagaylardı ağayın tuskanlardı ortaqa şaqarıp qızdır bir lazige oynap bermese nağız boladı murındık anası kumşanın ülken bir aybı deydi. Toylar kutlu mübarek bolsun ul qızlarınızga. Bir jaqsy toy tileklerdi kabıl alamız. Assalamu alaikum aziz mimarlar. Mina balamız ben kızımız baxtlı olsun. Özlerinin ösüp ölsün. Toylarımız köp bolsun, baxtlı bolsun so. Kunu menen jaqsı tilekler tileymiz. Baxtlı bolsun balamız ben. Söylemeydiğin şey mi ekense az söylemeydiğin rahmet. Bereket tapsalar indimi azap beretin kıyılardan ekense yaxşı. Rahmet aman bolsunlar salamatlık dimiz bizim Kırkbay ağa kumşağından bir jaqsı tilekler aytı aytkan tilekler kabıl bolsun. Endi atanalar sizlerden bir jäne bir minut bir waqtın salaman bir dastur go endi burundan kiyatkan. Soning üçin ana kızmette jürgen jigitler bolsun bolmasa restoranın kızmette jürgen jigitler bolsa şampan vinosun ponk ettirip aşıp waqt bakallarına quyup jiberseniz aşağan menen kişeme qosoq aytaman taqmaq aytaman degen Allah'ın bergen ulların kızların menin kasıma mirat etip kalamız. Kani tayarlanganlar bar ma kayşısın alıp kelsiler menin kasıma. Nanani yola saldım, anam bay, gülüm bay, Sakine dağ gözüm aydın. Nanani yola saldım, anam bay, gülüm bay, Sakine dağ gözüm aydın. Başına mı dolanım, neynim yar, neynim yar. Tanabine dolanım, neynim yar, neynim yar. Nefeste. Nanami yola saldım. Şampan vinolarını aşıp jiberseniz şigitlerden ötünüş, kızmette jürgen şigitler bolsa da, bizim Nadırdın şora joldasları bolsa da, bakallarga kuyup jiberseniz. Bola go. Vay. Rahmet. Mana ata-analardan ötünüş mana ballarınızga qarang ala. Mana şay tasıydı, avqat tasıydı, jol qağidası, ömür paydası degen soň üçin abaylan. Жүрө берсин, жүрө берсин. Балага кеттеме, итке життеме деген той усулардыка ба. Жүрө берсин, рахмат. Ай. Бир мийим истемалсын деп жиберген го, баарын кетиң, баарын истеген чыгар.
Al. Rahmet. Al ağayın tuskallar hemen dikkatinizi bermen karatamız. Menin kasında dünyadaki en krasavitsa kızlar turuptu. Sen ne kabağın deyip tursan? Janıma on sam sulu usan ko. Bulan bir salonga bargan ko. Kaslarım boya bakan jan. Oy be janıma mına mayekti jana jarıp şıkkın ba deme. Tüfay tüfay köz yemesin sap sarıp durgu. Puğu şık durgu. Al aşağamız ben kişemizki arnalgan koskılardı bakır bakır aytamız kane. Ağamның тойы бүгін орылғанда арман ойы күше менен екеуде бақытлы жасын өмір бой. Айтамыз біз жақсы тірек екеуіне бақыт тіреп бір-біріне сүйінсіп бірге болсын екі жүрек. Ажаға келешекте әдеулі әке болғансыз, күше келешекте адақлы ана болғансыз. Үсі айтатығыным сізлерге зор денсаулық, өшпес өмір, махаббат тілеймін. Uy be, canım o. Muhabbat da itat tandır. Canım ay tıfay tıfay. İzinden patiye verici verin gül. Patiye verici verin çıkartıp korkup durum. Kız, indiyan kızların kızı ne yapıp aytak o canlı. Azan havada kışın. Azan. Azan kışın ne havada? Ayta bir ayta bir. Özünün ana tılında ayta batır. Arlasman da kim? Şişesi. Sen be anasın ba? Arlasmış öz ayta batır. Aytak o canlı. Aytak o. Al al al, енді айтпайды ал, не қылам сен, әме бетіне қарап отырам сен де ол. Айтасың, айтасың, айта бер, айта бер, өзінің ана тілінде айтып атыр ол, айта бер. Мен барам, барам, құмына қаша алам, ажағанның кішені бұғаттың ашан. Жаным дейді, түріңмен сенің тұфай, тұфай, даусың, буратинаң даусың дейді, бі көп әрпілері жоқ, енді өзіңіз қой баласы яқшыма жаңық жерге. Ал, жақсы тілекілер айтты, енді ойнап-ойнап барып, ажағамыз бенің кішеміздің қолындағы ленталарды кеземіз. Кет қане, ойнап барамыз, қол шапалақлар болсын. Қызым, менің айдай қызым, маған ұқсыр көзің. Қылықларыңнан мап-мазалым қызым, менің айдай қызым, маған ұқсыр көзім. Аман болсынлар. Кім Алтын апа, Гүлер апа, құдағайлар, бүгін балаларға кіттай-кіттай шампан виносынан ұрсат па, бүгін кіттай-кіттай ауама яқ па, соны айтыңдік. Я, ауа-ауа дейді, бәрі-бір ау бұларғаны. Ана деген яғау қой мен балам ішпейді яғау база ауырттырған жоқ әзілесіп атпан енді ағайын туысқалар тойда 100 грамм 100 грамм қылсаң сізді біз қылады дейді 200-300 грамм қылсаң мұна денең қыздырады дейді 400-500 бір шишаның ар жағына қарап кетіп қаса дейді любой жастағы кемпіріңді қыз қылады дейді соң үшін денсаулығыңызға қараң күнәм жүдә бір жаман емес соң үшін тойда жақсы ниетте біздің Еркінбай аға мен Алтын анамның босағасына бір жақсы тілектілерді айтыңлар енді ата аналар сіздерге мыңдан мың рахмет келін кеудің қасына барамыз қолдарын қысып маңлайларынан шорпылдатып сүйіп бақытты күннен бақытты тілесіп бір жақсы сүйретілер көтеміз. Мархамат, ата, аналарымыз. Тортты да кесіп жіберсеңіз. Біздің Эмералд ресторанында қызметте жүрген жігіттер тортты кесіп, таярлап. Ха-ха-ха!
Ерік бе, мұны ерге келін, құдарының қасына келін. Қырқ бе, не қауытын, не қауытын. Алтын апа, бұяққа. Енді біздің Еркін баяға, Алтын ана, Бақтаға, Гүлер апа, Құда қалесе міне, ұлың көзіңістің ағы қарасы, беліңістің дәрмәні, суыңістің тынығы, біздің ұлларды міне бас қосып атыр Құда қалесе, екі елге көпір қойып атыр Құда қалесе. Енді осы күнге дейін міне Құдайға мың қатты шүкір, қанаттылыққа қақтырмай, тұмсықтылыққа шоқтырмай осы дәрежеге әкелдіңіз. Әзір Құда қалесе осылардың бір сілердің бақытлы күніңізде ұл қызларыңыздан, ұлыңыздан, келініңіздің қолларынан палдан татлы бір жақсы тортларды қабыл аласыз. Ләйім өміріңіз осы торттай мазалы, шиырын татлы болсын деп бірінші болып келіннен бастаймыз. Нилуфархан, мархамат, өз нөбетінде ата-аналарға той тортларын әнәм етсеңіз. Енесімен ойласып жүтті кімнен басылайын деп. Тур енесіне барды ғой біріншіне. Рахмет міне. Әкелерімізге өз қолларыменен палдан татлы болған тортларды әнәм етіп атыр. Рахмет. Келін орнымызға тұрамыз. Және де мархамат Надыржан өз қолларыңызбенен ата аналарымызға палдан татлы болған тортларды әнәм етеміз. Тандыр шықырсен, қайненесіне көпілеу береді, амасына азылау бер батыр, бәрін көріп отырмыз. Рахмет аман болсылар, әзілесі батырман, уақа қасы болмаса қара қалпақ мұмайды дейді. Енді Нилуфар, Надыр, мархамат, әләйім өмірлеріңіз осы торттай шиырын мазалы татлы болсын деп, бір-біріңізге тортларды әнәм етін. Біздің Надыр мен Нилуфар бақытлы болсын дегенлер, қол шапалақларды аямаймыз. Рахмет, аман болсылар. Рахмет, аман болсылар. Енді қолларындағы нелерді ап қойың болды. Рахмет. Енді ата-аналар сіздерге рахмет. Мен біздің жігітлер жағы кете берсін. Маған екі мама керек. Яқшы ма? Екі мама, екі мама. Құдашылар, құдағайлар, жүрің. Сіздер беймәлім құданы апара берің. Яқшы ма? Жүрі, арман қарап жүреміз. Құдағайдал. Алтын апа, құдағайдал. Құдағай түсті. Гүлер апа, бер ман келің, бер ман келің. Екі мама керек маған. Нес? Рахмет. Ұл перзентің қуанышлы тойханаң, қыз перзентің барып келер байқалаң, жақсы перзент өміріңнің азығы қартайсаңда жасартады қайтадан деген. Аналар, рахмет, қанаттылыққа қақтырмай, тұмсықтылыққа шоқтырмай, біздің Надырды, Нилуфарды осы дәрежеге әкелдіңіз. Көз түймесін, бақытлы тақтылы инсандар болсын. Енді біздің Надыр менен келініміз Нилуфардың сіздерге арналған бір жақсы сауға сәлемі бар екен, қабыл аламыз. Әжайып талант иесі, Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Байрам Пердебаев. Мархамат. Ассалам алейкум, меймандар, тойларыңыз мерекелі болсын. Қосылып жатқан жастарға бақыт тілейміз. Бақытымызға аналарымыз ата болсын. Табыстарым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды. Ана жаным барына шүкір. Анам деп жаз төккелер азба. Бауырқым боп шөккелер азба. Мехір көрмей өткелер азба. Ана жаным барына
senin aşkın bağışlaydı kanatlı sezim balam degen bir ağız sözün baylığımda baktımda özün ana canım barına şükür Başlaydı kanatlı sezim Balam degen bir ağız sözün Baylığımda baktımda özün Ana canım barına şükür Sezim balam degen bir ağız sözün baylığımda baktımda özün ana canım barına şükür bağışlaydı kanatlı sezim balam degen bir ağız sözün baylığımda baktımda özün ana canım barına şükür Baktımızın analarımız aman bolsun. Qosulup atqan jastara baxt tilaymiz. Sağ bolun. Baxtımızın analarımız aman bolsun. Barcha toy mehmonlarining atından bugungi iki jastga baxt tilaymiz. Shoq-shoq qo'shiqlar. Barcha toy mehmonlarining umidlarini marhabat. Sağlaman seni, canım seni, seni. Mine, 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 mine. Sağlama sinne, canım sinne, sinne. Unutma mine, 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 mine. Koylar barikusam.
kara gözlerin senin. Sağan kilgin dertti satıp alayım. Kanım tuttu kara gözlerin senin. Thank you.
marhamat. Jäne de sohbetlerimizde devam ettiremiz. Bärşe Kudaşa kızlarımızın hürmetine deydi. Toyxanamızda bir jaqsı sohbetlerden boladı. Marhamat yoşamız, marhamat. Bärşe Nilufar'dın tuğan tuskallarının hürmetine yoşamız. Kollarından içken şayım kara buldu. Seni uylap mına jürek şara buldu. Senden başka kızlar yok ba bul ömürde. Rahmet. Jäne de sohbetlerimizi devam ettiremiz. Bugünkü bizim Erkin Bayağamızın şaŋarağındağı toylarda kutluqlap. Ajayıp talant iyesi, ustaz, Qarağalpaqstan Respublikasına kızmet körsetken artist Alisher Allanbergenovti murat etip qalamız. Marhamat. Assalamu alaykum, hürmetli mehmanlar. Mine bugün Erkin Bayağamızın şaŋarağında ülken quwanış, ülken toy. Toylar toylar bolasın. Sizlerdiñ hürmetiñizge bir yoşlan namalarımızdı qalamız.
de Erkin Bey ağamızın hürmetine, Astana'dan Azat inisinin hürmetine bolad. Merhamat. Nadırdın yenge askerlerimiz var. Muhabbat bağında Şok şok kızı gidenimiz ortağa mırat etem ha? Kıyalım mı dalgan mı sanan,
dostlarının hürmetine markama. Alişer Manzura'nın hürmetine markama. Kengelek ağamızın hürmetlerine markama. Komşu babalarının hürmetine ağaları markama. Tengere kamızın atına koma. Kaldım kıynalım, sallanıp, boylanıp
Rahmet, salamatlığını tilep kalamız. Ay, rahmet berik etapsılar. Oynağın ayak kollan salmasın. Endi tabak kelgende sabakta koy degen soň üçin bir oturup awkatlanyp alın. Obal boldu, kaşşan awkatta kibetim de Sakennin koňsularyna rahmet berik etapsılar. Kızdır batır ortan hani koňsu bolsaň usunday bol hani berik etapsın. Ay, oturup alın agaýlar, oturup alın endi. Endi biziň kelinimiz Nilufardyň bir qatar ajapalary, jeňgeleri bar. Осын залларды ортаға мұрат етпекші мен бір азмағандай сауға сәлеміз бар туысқанымызға деп атыр. Соның үшін біздің келініміз Нилуфардың ажапаларын, жеңгелерін, туған туысқанларын бір жақсы тілекілер білдірмек үшін, сауға сәлемлерді тапсырмақ үшін микрофон қарсаңына мұрат етіп қаламыз. Келсіңдер. Келе қойсын. Келініміз Нилуфардың бір қатар туған туысқалары, ажапалары, жеңгелері, келіңдер. Келініміз Нилуфардың бір қатар ажапалары, жеңгелері, сіңлілері, туған туысқандар. Келін, келін, берме жақынлан, берме жақынлан, берме жақынлан. Рахмет. Рахмет. Күні мені маған гуман боп атыр еді ғой, қапың аузында тұрып еді ғой, нерде? Кім әкелдікін ай, кім әкелдікін ай деп. Бұрыннан сондай әдетім бар ғой, біреу бір зат әкесе дәрі сон білу керек шұқылап. Рахмет, тамам болсын. Ал, берме жақынлаймыз, құдашалар, жеңгелер, ажапалар, кім бар іште? Гүлсарапа келіңсіш берман. Бізін Гүлсарапам ақы көріп көріп бәрін жинап жүр. Өзің келді тұр мінерге. Келген кесін кемеген өздері білсін. Кел, ақы көріп көріп бізін Гүлсарапа. Қаққа бартсаң етсе. Айлам кел, тез кел. Ал, ағайлер. Гүлсарапа кімден басылаймыз ал? Жасыл көніміз қайсымыз? Бейкешілері бар дейді. Шибер, шибер, орамалды дұрсылады, берман қарап, шибер, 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 уақыт кетті батыр, берман, келін, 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 әрік бейк. Бар, бар, Гүлсарапасы үрді. Ал, құда-құда қайлар, құдашалар, біздің келініміз Нилуфардың осындай біне туған туысқалары келіп отыр, әммесі қуанып, жақсы күніне, жақсы ниетіне. Кім Надыр Нилуфар мына тілек айтқан кезде тұр кеп тұрың арасында, жақсы ма? Ава, тұр кеп тұрың ава, тыңлап. Рахмет, аман болсылар міне. Біздің келініміз Нилуфардың бір қатар туған туысқалары, ажапалары, жеңгелері. Біздің Гүлара апатын іштаппайды ғой соңғы өзінде.
Al, mınanday kılam, tilekti baslay birik, tilekti baslay birik. Uybi, mına yüzlerinizge karasa, hem mensem, jaksı tilek, jaksı niyette kelip otsuz. Sonun üçün ya, aha, özlerinizge usap, sup-sulu kılıp, çerez-çerez yakşıma, hemen saytbek koyak yakşıma, sup-sulu kılıp, ıkşam kılıp yakşıma, bir jaksı tileklerde kabıl alamız. Kim o ajen? Mına ugun baskar bürgün? Birudu orayın deyip jürgün o? Deyip jürgün o, kaydı bilmem. Lan nervin çıkara verme aytkan kılınşı mına kızdın? Sen nervin çıkara batır emes. O Gülarapa özüme özüttü ol. Kimge bireyim? Al, kimden baslayımız onda? O arpa şimdi bir bibe edip. Al, yendi kimden baslaydın bolduk? Aşağı asma boldu. Ağam barda arkam tamda degen aman bolsular mine karındasına bir jaksı tilekler bildiru üçün tilekler nöbetin apası var jas ülkenim istep atır awa. Jas ülken apam özün basap beresen qoya bir jaksı tileklerdi kabıl alamız. Hürmetli mimarlar, hürmetli qonaqlar. Menin bugün singlim Nilufar kuyov balam, menin ikovi baxtlı boğay, öbürli şübürli boğay. Onu özkeysiz qudayım, ay baxtlı boğaysız, altın taxtlı boğaysız. Biriniz ay bolup, biriniz kün bolup, atananızdan alında aman bolun, biz elin altımızda aman jürün. Eki jaqqa kizmetiniz ten buyurgay. Öbürlü şübürlü bolup, so onu özüp jüre berin. So baxtlı oyuñız oñ bolsın, baxtlı bolun. Rahmet, apajan, aytkan tilekler kabıl bolsın. Ajağa, bir jaqsı tilekler, ya? Assalamu aleyküm, meymanlar. Bugün mine qarındasımızın toyuna kelip otqan ekenbiz. So qarındasımız baxtlı bolsın, kuyov balam, öbürlü şübürlü bolsın, jaqsı niyet. Vatan aslında aldığında hatalı hizmet etip, şahsı külüyordu kuşasa verdik. Hemenge baktılıyım ben. Rahmet, aman bolsular. Al. Yendi. Kaç kakarap, ayta ver. Peki. Sinirimiz Nilüfar küyü balamız nadır. Bir vatkan toyları oğun bolsın, jasları baktılı bolsın. Uzenin önü bolsın. Tübü bir şahası mın bolsın. Оң бола берсін тойлар. Не дейміз? Со, тойларыңыз оң болсын, өздеріңізден өніп өсін. Не дейміз? Обырлы шыбырлы болын. Ашпа, жезе, бақты болын. Мына Нилуфардың туған туысқанларының арзымаған сауғасы бар еді. Sonu sal tapsırsak. Oldu ma kakallar koslama. Bülp bülp ayıp atıs ba. Kakallar bulmasa yazıp verin de kinemi okuyman özüm. Ola ma yakşalı onda marhamat. Izı bardı batır yakşı sauga saugalar tapsırın tapsırın hava. Bilip oturayak. Aha. Oldu mu bilip oturayak. Ötün ötün aytkallar ötün. Aha. Al, rahmet. Sizler o, tüm hattığa hitri ekemiz bu sizlerinde. Analarda jiber özemiz, sen özemiz arkayın deyip ya. Starşılar jiberiş, tandırışkın özemiz arkayın aytayık deyip. Hattığa hitri ekemiz. Ava, boldu, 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 tüsündüm onda. Rahmet, aman bolsular, bär tuusqan, bereket tapsılar, salamatlığın tilimiz. Endi mınanday kılayık, waqtı amayak. Soñ üçin ayta berek, mine sol jerde Jeñis sinema studiyasının mine 18 be 19 kamera şurtta, biri bolsa biri toşni aladı onu. Soñ üçin bir jaqsı tileklerde Gülsara apa senden baslaymız ba, kimden baslaymız? Bilmeyim mine özime jaqın bolğan eken soyaqqa qarap tartıp kete beredi. Ayta, aytıñız. Bugünkü berip atqan toylaryñız oñ bolsın. Nadır, Nilufar, baxtlı bolın. Tübiñiz bir şaqañız mıñ bolsın. Biyek şıñlarga jettire berin. Singlimiz Nilufar Kiyo balamız nadır, baxt toylarınız kutlu bolsın. Layın baxtlı bolğaysızlar.
Әлі тойланыста жүргейміз. Аман болғайсылар, атанаңыз сау болсын, әме тұсқалар аман болсын, әмеге құтлы болсын тойлар. Құрметлі мінеке қалайық, мінеке бүгін бақыт тойына жиналып отыр екенсіз, мінеке қоңсығы ба, ағайын туған, туған тұсқаларын еше күннен бер жұғырып атырыз. Дайымына тойларыңыз тойларға ласын, тойларыңыз құтлы болсын, үбірлі шүбірлі болып еліңізге Елеуле қалқыңызға қалаулы ағайын туысқанға жақсы белгілі шаңырақ боп жетіскейсіз құдайым. Тойларыңыз тойларыңызға ұласын, құтлы болсын. Мына келген ағайын туған ел халқына бәріне рахмет уақытларын бөліп, тойлар жақсы атқаруға қатынасып отқан. Осы қыз жігітлерге де, осы жердегі балаларға да рахмет құдайым. Тойларыңыз жақсы тарқасын, құтлы болсын құдайым тойларыңыз. Аз ғана дайлар тарапынан подарқымыз бар еді неке. Сон тапсыруға рұқсат етің, а қолында кір жумасын деп кірмашын алдық байлар білен. Құны менен ішім құбырлап отырады ғой, мына подаркан кім әкелдікін ай, кім әкелдікін ай деп не? Дайларының атынан, дайларының. Біліп отырсын, айтып қояды. Рахмет, дайларының атынан бір жақсы тілектер қала берді. Стиральная машина, японский шиваки дейді ғой, астапырлал. Рахмет, аман болсылар, бір жақсы сау-сәлемдер менен, мархамат, сауға сәлемлерді тапсырамыз. Аман болсылар, туған, туысқанларымыз аман болсылар, саламатлығын тілеп қаламыз. Рахмет, саламатлығын тілеп қаламыз. Саз білен сәубетті ялған демеңілер адама табына болғалы бардыр. Абыл қабыл анасының қарнында олар һәм дүнияға келгенде бардыр дейді. Және де әжайып талант иесі, Қарақалпақ эстрадасының белгілі уәкілі, Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Бақтияр Жұматаевтан бір жақсы саз сәубетлерді қабыл аламыз. Рахмет, ассаламу алейкум, құрметті той меймандары. Тойларың мұбарак болсын, Еркінбай ағамыз шаңырағында тойлар Doğumlu bolsun, jaslar baxtlı bolsun, yoşlu-yoşlu qosqlardan aytayıq. Barchangizni oylarımızğa mirat etemiz, marhamat. Qara şaşın qayrılıp, basqalardan ayrılıp, jürek bawrım qan qılıp, külüp otır sılıwım. Sılıwım, aw sılıwım, bunça sulu külüwim. Күліп төспе суретке қиын болар көрімін. Барша меймандарды мұрат етеміз ойларымызға. Мың ішінде дара тұр, бізді дәртке салады. Ішім жанып барады, күле берме сұлуым. Күле берме сұлуым. Sulum, külüp töspe sürükke kıyın bolar kuruğum Sulum, ol sulum, tınla jüri kuruğum Külüp töspe sürükke kıyın bolar kuruğum Sulum, külüp töspe sürükke kıyın bolar kuruğum Sulum, ol sulum, tınla jüri kuruğum Külüp töspe sürükke kıyın bolar kuruğum Dertki saladı Işım canıp baratır Külü verme suluğum Suluğum, ol suluğum
tıngla jürek uruğun Bunşa solu kuluğun Kulüp töz ve suretke Kıyın dolar kuruğun Suluğun o suluğun Tıngla jürek uruğun Kulüp töz ve suretke Kıyın dolar kuruğun Tası 40 bayağımızın şaranağından Burunluğa tası 40 bayağımız Zormet ne var ne var Jaslıkta ne güller Öpüydü basa Kosıkta sıymaydı O aitsa pırdastan Şirandan şükürüp Örtendim jastan Mın ibes bir kızga Aşık oldum ben Şirandan şükürüp Örtendim jastan Kaysa şamillerdin, güzel bülüsün Sizdir
kaysasız sulular, kayda jürimsiz. Kaysa şemillerdin, güzel bülümsüz. Sizler de yüzdeyim, gidiminsiz. Bu nibis bir kızla aşk oldum ben. Sizler de yüzdeyim, gidiminsiz. Bu nibis bir kızla aşk oldum ben. Саламатлыгын талап каламыз. Каралпаксан Республикасына кызмет көрсөткөн артист Бахтияр Жуматаев, кол чабалакларыңыз. Рахмет. Булт. Отура берим. Булт. Мен бетиме карай берет го. Энди сценарий боюнча кетип атырмын. Мына силердин ойногонларыңыз көрүп мен хазетип отпан го. Рахмет. Ай, ой, ой. Бурунан сүйтүп ойнойсуз ба? Биздин Эркинбай агам той бермесе, ой, ой, жарылып кетейин деп жүргөнсүз го силер. Рахмет, таман болсуңар. Саламатлыгын талап каламыз. Энди отурып алам сагайлар, салпал отурып алабыз. Тойханадан бір саяп күтісіп атыр. Қазір сол ойыныңызды көріп, ойын қылып жібереміз аз ізін құда қалесе. Отырып алың, отырып алың. Келін кеулер, біздің Надыр менен Нилуфар. Надыр, Нилуфар. Босасаңыз, мен қасыма бір минут кеп кетің екеуіңіз, яқшы ма? Ортан ашамыз, ортан ашамыз. Так, мынандай қылайын. Мен басымды ашып отырайын, өзімнің басымды ашып отырайын, сыра қоптымды қылып отырайын. Тойдың жақсы өтуі, тойдың жақсы өтуі. Ол тамадыға байланысты емес, өтірік. Тойдың жақсы өтуі мына тойға келген меймандардың, яғни сіздердің позитив, актив болып 100% ыржиып, сондай қатынасып отқаныңызға байланысты. Енді кімнің кімге бойлысып отыр, кім қаяқтан келіп отыр мен біліп алайын. Соның үшін біздің Надыр, Надыр, Надыр бақытлы болсын дегенде бір қол шапалақ ұрыңыз қане біліп отырайын мен. Масқара ғой Надыр подписчиклерің. Ал біздің Нилуфар бақытлы болсын дегенлер бір қол шапалақ ұрын қане. Рахмет. Біздің Надыр мен Нилуфар бақытлы болсын дегенлер қол шапалақларды ұрын. Рахмет. Енді маған келін кеу керек болып тұрды да келін кеу. Надыр, Нилуфар, бір минутқа берме кеп кетесіз бе екеуіңіз? Надыр, Нилуфар. Баса бас суретке түсіп атыр азы. Кеп кеттің, кеп кеттің екеуіңіз, кеп кеттің, ай жіберемін екеуіңіз, тез кеп кеттің. Мына қоңсыларға рахмет. Мына қоңсыларға, ағайлерге бәріне рахмет, береке тапсылар ай. Сол Надыр үшін, Нилуфар үшін. Келін, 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 келін. Шапалақ бар ма екеуіне? Жұлдызлары жұлдызларына жарастырған Надыр, Нилуфар. I love you. Рахмет. Енді сіздер қашың, сіздер қашың, сіздер қашың. Надыр, берме, ортаға кел, ортаға кел. Енді күніменгі Надыр, Нилуфар, сіздердің адресіңізге айтылып отқан тілектердің бәршесі Алла дарғайында қабыл болсын. Енді сіздердің маған жәрдеміңіз керек тойханадан. Шыңғыс кім бар? Мына қызметте жүрген жігіт, ана жерде подарка бар. Подаркіні әкеліп, мына жерге бір екі столчикті қойып жіберіп, жайып көрсетіп қойыңызшы мына жерге, яқшы ма? Көрініп тұрсын мына жерге. Бермалау әкеліп, ағайлардан. Надыр, сен үшін тұратұғын, сен үшін тұратұғын бір жігіт, сен үшін тұратұғын бір қыз. Яқшы ма? Керек болады. Ортада танысы болады ағайлар. Так, Надыр, кім бар? Сен үшін тұратұғын, сен үшін жанын жаббарға беретін. Кім? Қоныс. Кім ол? Жорам. Жорасы Қоныс дейді. Қол шабалақлар астында. Кет қане, Қоныс. Ойнап келеміз. Қоныс. Қақта Қоныс?
Kurtanaş, kurtanaş. Bonus. Und sie bringen mich um den Verstand. Heute schneit es 100 Gramm. Hallo. No Sekunde. Tamam, tamam. Var mı? Bonus. Hab eine Mali. Rock, rock your body. Bolş bonus. Durch die Stadt im Ferrari mit Kachbass und Barbies zu einer 80er Party. Nochmal. Red nicht von an. Der Beat geht babam, babam. Stop. Beste Ware aus Amsterdam. Rahmet, Musiker Rahmet. Stop. Jok mu nerede konus? Baskası, baskası kim var? Murat, Murat. Kim ol? Joram. Jorası Murat dedi. Ket kane, müzika Murat dedi. Murat, kelemiz kane, oynap kelemiz, berman qarap. Nadir üçün. Allahu da. Allahu da. Ke, ke. Nomar? Murat, sınav. Boldu. Müzika rahmet. Murat, sen koya. Aha, boldu, maladis. Tüsündün o nüge şıktırgan diye. Tak, Nilüfar, sen üçün turatugun kim? Ket. Dinara. Kim? Подругам. Подругасы Динара. Кол шабалақлар болсын. Келеміз қане. Динара ойнап келеміз қане. Ортаны ашамыз. Музыка кетті қане. Динара. Рахмет. Динара сен ба? Кет. Ой-ой, бір сиыр сауға кеттің деп кетсің ғой сен, е? Қаяқта шелекілер істегендей қылып. Яқшы, ал. Жақ, кімің қане? Мұратымыз қане мінерде? Қане о? Мұрат! Тұрыш мінерде? Не ғып жүр? Қараса сен көзің және адам, масқара қызмет істеп бізге көндіріп жүрді ғой, ес атам қып жүрген жоқ. Және сен үшін тұра тұрған кім? Парқы жоқ, жора болсын, құрдас болсын, ағайын болсын, қомсы болсын, тым байланыс жоқ, тек саған жақын болса болды. Ажиняз. Кім ол? Жорап, жора. Жорасы Ажиняз, кет қане, музыка Ажиняз. Ойнаймыз, ойнаймыз, о! Ажиняз бар екенсің ғой жаным. Ойбей. Рахмет, красавчик. Міне, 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 міне. Жора деген осындай болу керек, рахмет. Көрдің ғой? Ал, міне қызы батыр. Қызы батыр, Нил бар, шақыр, кім бар? Сен үшін тұра тұғын? Перизат. Кім ол? Сестренка. Сестренка Перизат дейді. Қол шабалақ. Ай, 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 ай. Рахмет. Как раз екеуіңіз соп қалған екенсіз бір біріңізге. Тұра беріңіз ол жерде. Рахмет. Және, және сен үшін тұра тұғын кім бар? Қоныс, қоныс. Қоныс келді ме? Қоныс дейді, қоныс. Қақта сені атпен іздеп атпыз қой. Кел қане. Музыка, қоныс. Ойна, ойна, қоныс. Ойнаймыз, ойнаймыз. Ойнаймыз, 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 ойнаймыз. О, мынауың ойнамайман дейді ғой, ойнайма бірақ. Музыка, рахмет. Мынауың ойнамайман дейді ғой, ойнайма бірақ. Тегі негізі ойнайсаң ба? Көреміз әзір, яқшы. Ойласып атырмыз. Кім дейді? Кім, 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 кім? Айтса маған. Кім дейсің? Динок. Сестренка. Кім? Аты кім? Динара. Сенің ғой атың Динара емес пе еді? Диназа, Дилназа. Дилназа дейді. Сестренка, Дилназа. Кет қане. Ай, ай, ай. Ой, ой. Рахмет. Рахмет. Музыка рахмет. Ойбай көйлекілері әр қил түрлері бірдей ғой мыналардың астафалла ой туған екен ау туды ма я бір неге бастырды ма сіздерді рахмет аман болсыңдар инкубаторға бастырғандай рахмет ал және сен үшін тұра тұғын надыр кім Әлішер Әлішер кім ол Жорам Жорам Әлішер ме Жорам Әлішер дейді кет Әлішер Әлішер рахмет рахмет а сен кішірейіп келатсыз құда қаласа сіздер Рахмет, болады. Адамзаттың басылануы, адамзаттың... Яқшы, рахмет, аман болсылар. Так, болады. Ай, сілер, қатылларыңызбен келдіңіз бе? Рахмет, қатылларымен келген, рахмет, мәртілес. Қол шабалақлар болсын, мыналарға. Ой, ой, жіберіп отыр. Ішінен өлтіріп айтып отқан шығар, жоқ болсын, шығар, көреді ғой, барғаннан кейін. Яқшы, көреміз. Так, Нилуфар, және сен үшін тұра тұғын. Кім? Зухра, сестрам. Зухра, сестрам дейді. Кет қане. Зухра, сестра, қайықта! Қайықта! Ауға түшіп отыр ғой бұл! Арақ ішіп отыр! Зухра! Ай-ай! Зухра! Красавица! Тамам болдыңыз! Құда қалесе!
Tamam buldun siz. Tamam buldun. Men bunu anı bilimin al. Men bilimin. Kuda kalese. Bismillah deyin. Yakşı mı? Bismillah deyip oturabilirim. Bismillah deyip oturabilirim. Yakşı. Tak. Jene senin şun tura tuğun. Kim? Ahmet. Kim bu? Joram. Joram Ahmet deydi. Kes kane Ahmet. Ahmet de görüyük kane. Hay. Hay. Ahmet. Hay. Hay. Rahmet. Ahmet, paxtatızğa su aşuğa gətgan deyib gətsən, yerin dursma, oynasış adamlar oynayıp gətir qo. Heç nəsə tura bir yaxşı qoş, voy, voy, sağan. Tura bir, tura bir, tura bir. Bu den savlam çağırsan, qulaq mes bitdi. Al, sen şun tura turğun. Kim? Bibinaz, kişim. Jengesi Bibinaz dedi. Ket qara, muzikalar. Bibinaz. Jengesi. Oh, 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 hop. I like to move it, move it. Move it, move it. Ой, оо. Мынаң урысып жийин деп тур го, астагфурлла, жулып алайын деп тур го мына устаган жеринен. Так, яхшы, битемиз, болду. Мындай кылабыз. Так, силер надыр үчүн до конца, ахырына дейин, конечныйга дейин жолдо түшүп калуу жогунан. Яхшыма? До конца. Командага ат коюң. Командыңызга ат коюп алың. Кызлар, чакырлаң, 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 красавицалар. Силер Нилуфар үчүн командага ат коюп алың. Яхшыма? Бул, бул, бул. Ой-ой, ойласып атыр го мыналар. Соның менен біздің надыр үшін до конца тұра тұғын команданың аты Шайхун. Шайхун командасына қол шапалақтар болсын. Рахмет, аман болсыңдар. Берман тұрамыз, берман тұрамыз, бұлай тұрамыз. Сіздер арман тұрасыз, сіздер арман тұрасыз. Ал біздің красавица келініміз Нилуфар үшін тұра тұғын команданың аты Принцесса. Принцессалар командасына қол шапалақтар болсын. Битеміз ал. Ортада бой кетеді. Бой кеткенде де тансы кетеді. Бірақ жігітлер жағы, сіздерге айтайын, хүрмет қызларға, хүрметті сақылаған халда, яқшы ма, сұлу қылып, тек тансы ойнаң болғаны басқа лишни есат керек емес. Тек өнеріңізді көрсетің. Так, біріңіз шығасыз, сіздерден қайсың шығасыз? От басып бересің бе, қайтесің? Ес сатам, ой, ой, мына жағдайын айтып кетті ғой, ес сатам ғой, қайсыңыз бастайсыз? Со енді өрнек боласаң, өзің тартасаң, болды. Екі жағына бір жағына аша басын, бір жағына жеңгесін қойдық қой мына шу. Яхшы. Қайсың шығасыз? Қайсыңыз? Ке. Ой, ой, жаным ау. Рахмет. Сіздерден бармалау тұр шын, қорқып тұр мыналар. Қайсыңыз? О, берме жақылла. Ал, мынақта тұр, мынақта тұр, мынақта тұр. Шүкіршілікке қарсы тоқшылық деген ағайын туысқандар. Көріп алың міне, жақ жағдайды. Түсіндік қо, танса надыр үшін, танса Нилуфар үшін. Кет, поддержка, музыка, кет қане. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың тансада, жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың тансадай, жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Касым сот. Рахмет. Алтайдай бу ойнайт кесең, асын айлан бе. Рахмет, аман болсулар. Ал, биздин жигит жакшы ойнат дегенлер бир колчабала куруп бериңиз кане. Ал, биздин красавица кызлар жакшы ойнат дегенлер. Аха, болду. Бирге бир нормально. Жа, ким ким бар? Мына тойга тийишли адам бар ма? Ана жерде сауга турду подарка. Соларды акеп бинерге жайып жибериң да. Так, силерден бирөө чыксын. Сен энди артлап тур. Болду, көрдүк, билдик, түшүндүк. Аха, ким чыгады? Ой, бул Telegram'да отур го бул. Байлансам жок. Белебам аткан жок, не болду? Жумзам жок. Кош тандыр чыгыр деп отур. Кайсыңыз? Сен ким араласса ким? Сен араласса кетте, сен араласпасаң болмай турду. Не, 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 не. Болду. Мына кашык, мына жакта тур, мына жакта тур. Какка баратсың? Мына жакта тур. Ал. Ал, ажапасы. От. От. Бо. Кудукка, кудукка айтып бергенде коркуп кеттиң го, а? Кудукка айтып берген. Как раз кор, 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 кор. Как раз кел. Кел, кел, кел. Ай, ай, қорқты, баланы қорқытпа, баланы қорқытпа. Ана жерде тембойлық қатыны отырды. Баланы қорқытпа. Өзің түсті, бисмилла де, я алла де, жақсы ма, бәрі жақсы болады, Құдай қаласа, жақсы ма? Қорқма, көре берсең, болмаса жора жолдастарың бар. Алып қайтамыз, еплейміз. Кек, түсіндік пе? Жораларың бар, көрдік жораларың. Мынақта тұр, мынақта тұрсың, мынақта тұр. Түсіндік. Тек танцы. Кеттік пе? 1 2 3 кет қане. Назыр. Стоп, стоп,
Stop. Менсин бий турупта. Баланы менсин бий турупта. Кыз менсин бий турупта. Так, битемиз. Музыкадан ба, музыкадан ба? Басқа музыка ма? Музыкада болып тұр ма? Неде болып тұр сізге? Айт мен шариатты жаратып беремін. Не қылу керек? Контракт төлеп берді ме? Маңлайым құр, өзім кредит мен адам болады. Не керек? Қандай музыка болсын? Айт. Парқы жоқ па? Ойнаймыз ба? Аяғым ауырып тұр. Врач бар ма біздерде? Врач аяғын көріп жіберіңіз ана срочно. Так, кетіп пе жаңағын кейіне. Кетіп пе, берме шық, шық, қорқма, қорқма. Бісмілла деп, бісмілла дей сатмайды. Кетіп пе, кет қане. Музыка Надыр против Нилуфарға. Ай, ай, ай. Красавицалар! Стоп! Стоп! Соу жүрсіңдені сені зиянсыздай боп көрінеткенсің да адамға не бар? Екімет өтіктің қо мұнаңын не? Маха оке мұнаңын бірақ не? Кішкентай шейнек тез ғайын айт дейді мұнаңын бірден пырылдап кететкен қо рахмет амамасылар. Біздің жігітке қол шабалақлар болсың ғане? Сволч сен! Адам нервіна тиіп. Біздің красавица ажапамызға қолшыбалақлар болсын. Болды, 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 болды. Көз тиеді, көз тиеді, болды, болды. Тәт-тәт-тәт-тәт. Артқа шық, артқа шық. Болды, болды, түсіндік. Аха, так, сілерден біру, сілерден біру. Так, мынандай, расын айтайын. Сәл слабило болып отсал, қызлар. Яқшы ма, мына балалар жағы қазір екі ашық алып кетіп тұрды да, соң үшін елі де зажигательный. Мен сілерге болсам, мен әмеше, яқ, мен мен өзім еркек болған мен еркеклерді онша жақтырмаймын яқшы ма маған мына қызлар тарапына құташалардың ұтқаны керек болып тұр соң үшін сіздерге болсама мен сіздерден біреу шықсын сіздерден қайсысыз Мұрат келші Мұрат болды сол жерде тұр Мұрат аха так мына қашық мына қашық телефон біреуге беріп тұрсаң ба қайтесің Мұрат шашың қай жерге көзіңе түсіп тұр көзіңе түсіп тұр шампунь жоқ біздерде подаркіге яқшы болды так түсіндің ғой ойбай құдайым тапты ғой ішіне ерекістіргендегі біреуінікі аз біреуінікі былай жетіп жатыр Аха. Қандай музыка болсын? Харизмші бола бер. Деп ұстағанға қайдан бері вальс шығар деп қорқып кеттің қасабына. Харизмші болсын ба? Харизмшіге ойнай алмайды екен мысалы. Қалеген бола ма? Қалеген музыка. Түсіндік қой, а? Құлағыңа мынаң дейін дұрыс емес, яқшыма 35 шашларын өз басында кіттей шаш қалған жұлып-жұлып тастап болды. Кетіп пе? Кет қане. Надыр против Нилуфарға. Ай, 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 ай. Болды, стоп! Ой, ой, сен міндемей жүр, мақау кетсе ма? Обызым боп, шеләңгі дей боп, бұлай-бұлай тауырақ өнер ма? Келіншегің су жетті ме сен? Қане балышаңа? Ой, бе, қолларың дірілдеп кетті ғой, қатының қақта дей мұнау мүшер, дейіп кетті ғой. Қане, қане, сен бе? Ой, бе, мұ, кей бағам ғой мұнау қасыңа. Қой, бүйтіп отыр алмаспан, барып өзім түсірейін деп, азабыңды береді, оны кеште, құда қалесе тойдан қайтасаң қой, құда қалесе, әп әнедей қайтады бұй өрдені, кеште азабыңды береді, осын факт істеп тұрды, түсіріп атыр ана орақ бетамам осылар. Ал бізің ұзын қалай ойнады, ұзын жігіт. Қызым үйде қылығы дізде деген ұсы шығар, астауфырлай, қызымыз кәп жоқ. Ал бізің красавица қызымыз қалай ойнады? Яғау, болмай тұрды. Мынау қалай ойнады, мынау? Болды, болды, бақыра бермең, болды, керек емес, бақыра бермең. Красавица қызымыз қалай ойнады? Екі дауыс ап бердім. Так, болады, нормально, нормально, нормально. Так, бүрінші шығын, сілерден. Қайтес, қайсыңыз? Тоқта, тоқта, қайсыңыз? Ке, атың кім еді? Атың кім еді? Қонысбай. Қонысбай. Бағана сен үзілет қой, қатты үзілет, нерге бір жат тамған. Келіншең айт, кеште жуып берсін анау. Ал, кім нерге? Атыңыз кім еді? Перизат. Кішкентай. Мәртілерше ме? Жігітше. Нан қарасың ғой, гафіне қарасың ғой.
Rassın ba? Ya gal, bir kuruyor onda talantın. Bu şirket ayıp durdu da, ben kardeşime bir iş bile oğayak değil. Ben şirketler şey değil, kudaşa kız cevatır da, ne degin sila batır. Toş ne goya? Şanım değil. Ah, şanım değil, krasaf şirket hani. Yakşa. Bir kuruyor sonda da talantın. Mahkum ma? Bir kuruyor yakşma. Şuda bir. Oynamaya koyasın ba? Bol, oynamasın oynamış bar. Keç adam, ne yırmına tiydin o. Haysınız. Şengiz mi? Şengiz ya? Ge. Sen altın kimi? Ahmet. Ahmet. Şengiz. Ano şengiz al. Bekeşiniz arı özünüz ala toy. Bizden ne kalesin? Bərin ala koy. 1388-966 mın adam bol. Kuup para koy. Bizden köylük kemi senbe şengiz jandakın uslar bolad. Kartı şaqqan bolad al. Aha. Kon kusurttur. Al. Ketip be. Tayınsız ba? Nadır Nilufar. Muzika şapalaklar bolsun. Ketip kane. Hay. Stop. Sen işin ağırıp durman yok mu? Nermen ne o ya? Basın ağırıp ya çok da slavidayı görüp durman da bırak yesip durma okular ya. Na müzikada ne? Ritim degen zat bol attı. Son ritimge tüsüp oynaydı adamlar ne? Son şun tüm baskı şapıp dursan. Son müzikadan bop durdu. Birman gel. Kayttan. Bir görünüş kayttan. Yakışma. Kayttan. Bir madde. Sağın seni oturmuş. Nadır qarap oturmayaqtı. Yaxşıma sen spesialni seni çağırdı so. Usı balan qolundan keletdi. Yaxşıma mana jengesin gördün mü? Ot bolıp tur, bomba bolıp tur. Bäriñizge märçilik istey bermekşi. Oy bit tap so. Kitay öneriñizni körsetin. Ket qane jengesi prost deyip jorasına. Ket qane muzika. Жоқ қош бар. Алма тұрш. Адам не енді атып? Музыкадан көріп тұрмын, музыкадан емес екен ол. Музыкадан шығарды десем, музыка славило болып тұр деп қойып отсам. Рахмет, красавчик. Әзілесіп отырмын, рахмет. Аман болсыңдар. Так. Шарт емес. Біздің жеңгесі қалай ойнады қыздың жеңгесі? Мақұл ма? Мақұл ма? Я? Ағайыншылық. Я, мен сілерді не қып отырмыз ғой. Ана ұтылып берді ғой қайта. Бір жігіт солай менен сілерге берді. Мына жігіт специально ұтылып берді. Уже сілер тарап уже қатты күшті болып тұрсыз. Соң үшін сілерге беріп отыр. Тас ойнама дұрыс емес пе? Қыз тарап жақсы ойнап тұрған жоқ па біздің? Нилуфар тарап. Нилуфар дегенлер қол шапалақ ұрыңыз қане білейік қане бір. Нилуфар дегенлер қол шапалақлар ұрың. Рахмет. Енді біздің Надыр дегенлер қол шапалақ ұрың қане. Так. Қыз тарапқа берейік пе, бала тарапқа берейік пе? Бала тарап. Надырдың туысқаны ғой. Так. Мынау шешесі, одан сұрай алмаймыз. Әділ адам. Қыз тарапқа берейік пе, бала тарапқа берейік пе? Екі жағы да бірдей. Қандай? Екі жағы да бірдей. Екі жағы да бірдей. Болады, театр. Так, так. Басқа дым араласпаңдар. Телефон шұқылап отқалардан сұрайықшы. Кім? Света. Қалыгүл. Не істеп жатсың? Не істеп жатсың? Қыз тарапқа берейік пе, бала тарапқа берейік пе? Столдың астына кіріп кете көрсейші, брат ал. Қыз тарап пе, бала тарап пе? Бала тарап. Бала тарап дей береді ғой мыналар адам, не ұрмады деп. Қыз тарапқа берейік пе, бала тарапқа берейік пе? Бала тарапқа дейді. Бала тарапқа дей береді ғой. Қыз тарапқа берейік пе? А, сен тарапқа берейік пе? Надыр тарапқа берейік пе? Мен. Аха. Так, қыз тарапқа ме, бала тарапқа ме? Бала. Өзің пікіріңді айтса. Бар, ұйқыла бар. Әй, метрика сенің. Сен тарап пе, Нилуфар тарап пе? Қыз тарап пе. Мама. Құдалық бүгін болу керек еді. Тап қазір болу керек құдалық, не? Сонда біздердің бет көмейетін еді. Қол шабалақ болсын, Надырдың аузынан естісің сал. Рахмет. Гүлер апа қайықта. Бала кетіп қапты. Ала кетіп қапты. Болды, анық болды. Я, хақиқат, бәрібір қызы бар шаңарақ, пайызлы бір бақ. Қызларсыз өмірде жанарма шырақ. Ол ана, ол жолдас, ол өмір гүлі. Сондықтан қызын сыйлар. Мәрт
Karakalpak degen jigitlerimle. Rahmet jigitler, krasavçik, rahmet. Sizlerge hazret edim ben, rahmet mine. Nadur uşun, joraş uşun turda. Kızlar, sizlerge de rahmet. Uy bey, seni görsen bir korka biretin boğama, jüreğime uğratın, bilmeyin bir ursatın, tap berdege gedi, birden gip kalasın adam aldı. Seni, tak, sonun şunu, birinci, öz önerlerin körsetken, birinci oranga, bizden, aşı basma jengesi mi? Ya sen aşı basken bilemem o, anı o jengesi. Aşı basma iki oğam, ertuğur, kırılıp kamayısı beginin, kaysızka birin. Ben arasını ayıtayım, korkamdan sakan birin deyip durman, arası. Biri birin be, öz önerin körsetken, özünün sinlisi üçün öz önerin körsetken, ortağa çıkıp kızdırgan, bizim Nilüfar'dan ajapası, birinci orın, algı savganı alamız, kol, şapalaklar bolsın! Rahmet, rahmet, jeniske yersi bas, bunun sırrı ne de, buğan kalay yersiniz, kalay yendi bul? Kattı minetet! Ay, otursun, bəhrin aytıp oturacak, kattı minetetimiz. Rahmet. Rahmet, ayağı ağırsa da çıktı o rahmet buna ajapasına. Al kızlar, jengesi sağanam rahmet, ortanı kızdırıp berdiniz rahmet. Kol çabalakla, Kıtay Paddeşki müzika berip durun, al. Kenge kızlarımızka, Kudaşa kızlarımızka. Tak. Hop, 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 hop. Kaysınız, kaysınız, kaysınız şakalı. Kudaşa ma, Kudaşa bulsan ala beri. Aha. Hani, jene, siz deseydiniz, Kudaşa ma, aha. Siz kim ediniz? Hadırışka? Hadırışkız kim o? Sakın akberik be. Oyna bay tamam. Rahmet. Telefon şöyütü bulmaya yakışma. Ömürün tavsızlık kalatlı. Taslamayı tıkınsın son. Al. Şoralar. Ya ya şoralar. Şorası bizim nadırışın. Ortağa çıkıp, kızdırıp. Bərini razı boğan bizim şigitlerge. Bir kol çabalak olsun. Ondan keyin ben baslayman. Fen yok ya bizde fen fen. Yakşı. Rahmet tamam bolsunlar. Kol çabalaklar bolsun. Okey. Aper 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 aper. Zil aper aper. Şikitler. Ma. Kışkantay. Al. Sağan bir şikettin bırak. Kışkantay. Udobunu bola kezin. Çok köy. Hemen şerge şer asıp kete veredin. Haysın. O sen ava yekim erte kolumen orada. Koyurup oturman. Sen ne kısış? Gora telge zayıbiliğini şaşırıp tandırsın. Ma. Oğan mı ne? Bana babam bir vereyim mi? Stol çıktı bir cümle. Bir üst kişi okur. Sen oynamadın mı sana? Yetmeye kaldı. Bu bir kudayan sıradı. Bildirip durgan etsin aslında. Aman bolsunlar. Kol çabalaklar bolsun. Bizim Nadir menen Nilüfar'ın üstünde dostlar. Bereket tapsılar. Kudaşa kızlar. Sizlerge rahmat. Bonus hesabında senden bir tilek etsin. Usu yukunu. Bir tilek aç. Moş ne kıl? Müneke. Hürmetli kalayık. Müneke. Nadir menen Nilüfar. Sönümünün koyuna hemen şinalı batırsılar. Birinci nöbette. Kuda menen kudağayağı. Rahmet. Ұсылардың мейнеті, ұсы баланы тумағанда мен сіңіліме ұсы Надырғайда. Біріншіден, иә? Құдайым ұсы жасылар бақытлы болсын, алдыңызда аман болсын, өніп өссін. Құдайым алдыңызда ақылыққа толтырсын. Хәммеге олдың ұлы тойын тойлау несіп етсін. Қыздың қызықлы көрінін көруім несіп етсін. Хәмме уақыт тойда ұшырасқаймыз. Ұсы екі жас бақытлы болсын. Өніп өссін, түбі бір болсын, шақасы мың болсын. Дүния жүзіндегі ең жақсы бақытты семьяларының бірі болсын. Болған сол. Еш жерім ауырып жүрген жоқ, өтірік, аяғым ауырып жүрген жоқ, аяғым ауырып жүрген жоқ, өйтіп айтпайды. Рахмет ажапасына, рахмет береке тапсылар, Шынкеуілден айтып атыр, айтқан тілектеріңіз қабыл болсын. Енді жігіт тарапынан бір жақсы тілек болсын, жігітлер, біріңіз, біріңіз, өзің айтсаң ба, айт. Ассаламу алейкум, бүгінгі Нәдір жұрамыстың бақытлы тойына жиналған меймандар. Сол бәрімізді қуанып бүгін міне тойың отыр жора, тойың тойға аласын. Құрдаспен бақытлы бол. Сол ендігі жағында жақсы күнімізде той тамашада отыра берейік, той тамашада көрсе берейік. Хәмеге бақытлы мен жора. Бақытлы бол жора. Рахмет, саламатлығын тілеп қаламыз. Енді жігітлерге, қызларға рұқсат, беймелер орларыңызға отыра берің. Енді ортаны кітай ашып алайық, қыздар, жаным дейді. Аллаң бергелер, красавица, әй, сары қыз, отыр, отыр, отыр. Барып, келіншекеріңізге түсіндіріп, айтың жақ-жақты айт, ауа. Бәрі жақсы деп айтың, ауа. Ес сатқым айт. Ортаны ашамыз, ағайлер, ортаны ашамыз, ашамыз, ортаны ашақын деген. Отыр, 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 ортаға. Енді әзір мен осы жерде бір нәрсені бір орынды көріп отырман. Надыр, Нилюфар. Елі тойымыз давам етеді, перзенттің ата-анаға келген меймандарға бір рахметі, мінеттаршылығы болады. Соның үшін мен сол нәрсені осы жерде бір орынды көріп отырман.
tandırdı kızganda bastıydı. Kelin köylerimizin ortağa şığuna baylansı. Usu jerde men Nadir hemde Nilufar'dan bir jaksı kelgen mimarlarga rahmetin minnettarlığın kabıllap alsam. Kölde jütse iki akku sınsın parın tarasadı. Bu dünyada bizim Nadir'ge tek Nilufar jarasadı. Nadir Nilufar künümenge jasülkün atanalarımızın her şey aytkan tilekler kabıl olsun. Jasülkünlerimizin bir ağız gapı bar. Kosa ağarın, kosa kartayın. Bir ağız gap. Sol bir ağız gaptın içinde bir dünya mәні bar. Ilayım sizlerge kosa ağaru, kosa kartayu, Allah tarafından sizlerge nesip ete versin. Marhamat Nadir, bir jaksı tileklerim. Birinciden anne ya assalamu aleyküm. Kiyen konaklardın bәріне rahmet. Sükünge jetkizgen atanama rahmet. Sizlerden de şağınaklarına barsak, jaksı gün toy dep barayık. Hemmege rahmet, jaksı günüz köp bolsun. Şapalaklar bar ma bizim Nadir'ga? Rahmet aman bolsunlar. Ендігі тілек нәубетті. Біздің Надыржанның өмірлік жолдасы, сүйікті яры, келініміз Нилуфар. Нилуфар, сол қолды ешқашан жіберме. Өміріңнің сің ақырына дейін бірге болың. Келген меймандарға бір жақсы тілектеріңізді қабыл аламыз. Әмме келген меймандарға рахмет. Біріншіден ата-аналарымызға үлкен рахмет айтамын. Тойға келген әмме адамларға сондай жақсы Günlerde tilep kalaman. Rahmet. Kolçabalaklar var mı? Kelinimiz Nilüfar'a. Rahmet. Berşe aytkan tilekler, berşe berşesi kabul bolsun. Kelin, sok oldu jiberme. Ömürünün akırına deyim sok oldu jiberme. Kosa ağaru, kosa kartayu, Allah tarafından sizlerge nasip aylay bersin. Endi bizim Nadir'dın jüregine qarap asti akırını ortağa jol alamız. Kelin keuden bir jaksı kelin keu valisin kabul alamız. Marhamat. Dostlar yaralar aklı pasa vuralgan yarım karanlar arzularım orunlandı bugün men bahtlıman Tanrımın özü kolladı bugün men bahtlıman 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 Ömürlük жолдасымса, бақытлыман Бір өмір сырласымса, бақытлыман Tanrımın özü kolladı bugün men bahtlıman Arzularım orunlandı bugün men bahtlıman Tanrımın özü kolladı bugün men bahtlıman Bugün men bahtlıman Bugün men bahtlıman Bugün biz bahtlımız Bugün biz bahtlımız Bahtlıman Yarım, yarım, olmadı
Kosulu Batkan Cazı Aslı'nın bir ömürlük uçumuz, baktılığımız, Marhamat Oykonamızda cennede ver şey imanlar aslında ümmetlerine sağ sohbetlerimiz için şalgasını koyamaz. Rahmet, 934 Nexia, Nexia 3'te alıp durasın mı? 934, Nexia 3 aldıysak maçlar çıkalmaya atırken 934, Nexia 3 Yatımda seni kuşakladım men Şimdi yerlinden suyamadım men Kızdım şağını ar Ana ana orum Yine huylandırar senin kararın Kıyağımda seni kuşakladım men Şimdi yerlinden suyamadım men Suyamadım men Mana mana yu Mana mana yu Günde günde kışende sorup durayım Mana mana ya, kula in dostumdan sorup durayım. Kuşakladım ben Yedi yerinden Suyamadım ben Sezimlerim yeli Yeli bayağı oday Sulu sağ canım Sen de bayağı oday Uylarımda seni Kuşakladım ben Yedi yerinden Suyamadım ben Suyamadım ben Mana mana ya Mana mana ya Günde günde kışende Sorup durayım Mana mana ya Kulağın dostumdan sorup durayım Ajağası oğun qarağanımızın hürmətlərini marxama soralar bu ancaq olsanız. Ajağası oğun qarağanın hürmətlərini yaşamız bana. Kürdüm kaldım ayra, məkkər jandan ayara. Turun kullan duz yeli, şabızqan seni jayrana. Aşıklar kubayı
Marhamat, taqonamasdan jana de qosamiz. Inileri Jasur Baton Safardin atnam bor, marhamat. Inileri Jasur Baton Safardin hurmatlayman yoshimizdan. Стал богаче, даже богаче. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бигзат, но все зовут меня. Что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бигпот, но меня все знают как... За ним охотятся папарацци. Бека авторитет гигантский. Когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Наш жигит соу спайсом лучшая комбинация. Бека это лучшая иллюстрация. Он Everybody calls me. Мархамат, тайханамызда және де қосыстарымызды Еркінбайдың классасы экранның атынан жалғастырамыз, ғане мархамат. Нәдірдің шорасы Ажиязыдың үрмәтләріне мархамат. Ажияз Назираның шараны атынан мархамат. Ешімамыз ғане. Junk inside your trunk. I'ma get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump. Marhamat, tayqonamizda jana de qosamiz. Nadirning shezesi Dost Nazar og'amizning hurmatlari bo'ladi. Nadirning shezesi Dost Nazar og'amizning atan yashamiz, qani marhamat. I must admit, I'm the real one. You look good, you see, rather look.
yaşamaz hani. Sağ ol. I'm intrigued by the taste, the way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of Merhaba, Teykanoğlu'nda şenide kostlarımız Kudabala, Almaty'dan İslam'ın hürmetlerine oladığını sorarlar. Tirkin Beyğamız'ın ünlüsü, Şahsı Murat Ağa, Gülpar Şinafa'nın hürmetlerine oladığını merhaba. Assalamu alaikum dostlar. Tirkin Beyğamız'ın ünlüsü, Şahsı Murat Ağa, Gülpar Şinafa'nın hürmetlerine merhaba. Yaşayamız gani. Canım dip kullarım, kuldi sağan barım. Senden haber yok koy, salam minnen salam. Beni sen aldama, varam desem varam. Sevdim seni kullaram. Hey canım tip kullaram, kundi sağan varam. Senden haber yok koy, salam minnen salam. Beni sen aldama, varam desem varam. Sevdim seni kullaram. Ağlıma varıp kundi kaytaman. Tabamadım nege seni joytaman. Endi sağan kanday kosu aytaman. Aytaman. Hey, ağlıma barıp kündi kaytaman. Tabamadım nege seni joytaman. Endi sağan kanday kosu aytaman. Marka matkanımızda şenli kostamız Daisa Atabek. Anneleri Şasur, Baton, Safar'dan hürmetlerine yaşayalımız gani. Diddle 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 didd
marhamat, toyxonamizda janada qolsamiz. Nadirdin kollektivining atnam bo'ladi. Almatdagi joralarning atnam, marhamat. Aliktin hurmatlarini yashamiz. Nadirdin kollektivining atnam. Almatdan Aliktin hurmatlarini. Almatda joralar qutlug'laydi, marhamat. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли болец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Надо бы коллективы Алихтин от нас, Алматы там Архамат. Ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бигзат, но все зовут меня. Şanı da basarmaz. Yerkin Bay'ın şorası Cengiz Zilihan'ın hürmetlerine buladı hanım Arkman. Soruları bunca. Yerkin Bay'ın şorası Cengiz Zilihan'ın adına yaşamız hanı. Let me talk to you. Let me talk to you. Let it rain. Let me talk to you. Come on, shawty had the mountain bottom jeans. Toyxonamizda janada qolsamiz. Nadirdin ishorasi islomning hurmatlarini bo'ladi hanim Ahmad. Nadirdin ishorasi islomning hurmatlarini yashamiz hanim. We'll be right back.
Marhamat, telefonumuzdan Janede dostlarımız, Nadir'in gruplasları Janvek, Ayvek'ten atınan baladın hani Marhamat. Nadir'in gruplasları Janvek, Ayvek'ten atınan Marhamat. Сегодня ты дилер, убей их за мой счет, отправь их за мой стол, пока суки втихаря в уборной делят колесо. Да-да. Так много суп за пресс, клип, все, что придумал мой кейс. Так много суп на вес, летается в миг, дальше суп поту. Так много разных лес, при виде котлет, могут забыть подруг. Так много разных мест, наши любимые, поделись бухи. Я люблю женщины, их обилие. Есть варик, я зову ее мобильно. Есть другой умеет, как на 9, но на 7-10. Если ты пьешь до утра, то зови ее. Честен с ними, как мы с кем другим. Путешествие, джин, топы и круги. От больших проблем, как филе у Ким. Тебя ждет твой гент, воскресаешь кин. Она не спеша греет танцпол, танцпол. Танц тут и там, с ней помыслись. Она ловит свист, она ловит лоб. Я ее тяну не на пару слов. Так же хороша в майке войском. Вижу этот взгляд, то завет низ. Она ловит свист, она ловит лоб. Сука дальше, там не бог, там не бог. Бар, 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 бар. Баладом классно, баладом. Marhamat, tuğunumuzdan şanede kostansı, Nadir'in klasa şuraları, Alişer Manzura'nın şanağını atan Marhamat. Nadir'in klasa şurası, Alişer Manzura'nın şanağını atan Marhamat, yaşamaz. Esto se jodió, la vecina no sé qué bebió, el vecino no sé qué prendió, a la gente no sé qué le dio, pero todo el mundo está loco, todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco, y yo solo sé que montaron. Se te notan los pilates. O tú ganas o yo gano, no lo dejamos en empate. En mi casa se remate. Nos fuimos low key, callados sin dar detalles. La gente ya se dio cuenta que montamos la disco en la calle. Marhamat, telefonumuzda janede dostlarımız, Mondo atası, Kırık Bay ağamızın adından, jurası, İspanya ağanın hürmetlerine yaşamız var, Marhamat. Mondo atası, Kırık Bay ağanın adından, jurası, İspanya ağanın hürmetlerine yaşamız. Nadir'in kolektivi, Alik'tin adından, Marhamat. Almatı'dan Alik kutluklaydı. Nadir'in kolektivi Alik'tin hürmetlerine yaşayınız gani. Yatımda seni kuşakladım ben. Şimdi yerinden siyamadım ben. Kızım şahını ara ara yine huylandıra senin kararım. Yatımda seni kuşakladım ben. Şimdi yerinden siyamadım ben. Siyamadım ben. Mına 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 Kişenle sorup durayım Mına mınayım Mına mınayım Kulayım dostumla sorup durayım Sezimlerim yeni Yeni bayağı dayı
sakladım ben. Yedi yerden de yalmadım ben. Sizinlerim yeli, yeli bayağı oday. Sulumsa uçanım sen de bayağı oday. Uylarımda seni şakladım ben. Yedi yerden de yalmadım ben. Yalmadım ben. Bana bana ay, bana bana ay. Günde günde kişenle sorup durayım. Marhamat, hakan olsa, şenede kostlarımız. Morundu katası, kırk bayağı mısın adına? Mışağın adına atan bulan hani. Yerkin akamızın morundu kolası, Ruslan'ın adına yaşamız hani. İyi yaşamız hani. Morundu kolası, Ruslan'ın adına. Toyhan olsa şenede kostlarımızdı. Nadırdın dayısı Berdağ'ı kamsın atına cağıstıramız hani. Nadırdın dayısı Berdağ'ı kamsın hürmetlerine. En son kostlarımız Toyhan olsa. Nadırdın dayısı Berdağ'ı kamsın atına. En son kocumakla hoşu kostlarımız. Toyxanamızda en sonu jumaqla aşıq osuqamız. Gözlərimə yaş.
salamatlıqlı imza qaynlar olsun. Mən bugün toyumuz üçün vaxtlarımız kiləs toylarda görüşkən şey xoş sağ salamat olun deyimiz. Kelin köylərimizdə toyxanamızdan saz söhbətlər qol şapalıqlar arasında çıxar sanazanı baxmaq. Gelin köylərimizdə toyxanamızdan qol şapalıqlar saz söhbətlər arasında çıxar sanamız. Köylerimizde toyxanamızdan saz söhbətlər arasında şair sanazını marqlar. Nadırdın kolektivi Aliktin metene Almatı'dan Aliktin atmaya yaşansın. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. But you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh. And if you fall, get up, Nadirdin Almat'tağı jorolanı hürmetlerine kanım arkamad. Almat'tağı başı jorolanı atan Aliktin hürmetlerine. For Africa. This is how
مرکم آتا خانم از شانه دو قصه همست نادردن شورا سا عشنی از شریاردن قطن هم بلاد آنه مرکم آتا نادردن شورا سا عشنی از شریاردن منمت دردنه Atı kanımızda şenli de kostlarımız toy üyelerinden kırmetli anne buladık hani Markum Atı yaşamız hani. Bye.
Dayısı Atabey kakamızsın adına yaşamız bana. Markum açan edip olsanız daha iyisi Atabey kakamızın adına buladı. Nadir'den Kalik TV'nin adına, Almaty'dan Alik'sin adına yaşanız bana. Almaty'da kadar şey joralarının ümmetlerine. Daha iyisi Atabey kakamızın adına. Şayım kara oldu, seni uylap mına jürek şara oldu. Senden başka kızlar yok ba bul ömürde. Üydekiler sonu uylap tamam oldu. Onlarından içken şayım kara oldu, seni uylap mına jürek şara oldu. Senden Nadir'den kolektivinin adına yaşayalım hanım Ahmet. Alik'tin hürmetlerine. Sen koy maktanışım, anam beni tuğan büyüken azapmışım. Ahır canım seni şaksı kurum men koy, şay demleydin gelin kerek apamışım. Şakın gel bu besken, sol avanda kendi belim özken özken şarkı.
сайын ашылар Умытыла шашағының басылар Жабырқасын тағы да бір есіңа Оның әрі басы бар Ду-ду-ду-ду, бұзы-бұзы дескен-дескен Шығыл шақтан жел болып ескен Солар өлі тұңдап